Россия Федерациятын үлэтин геройа үлэ албан аат уордьан толору кавалера Михаил Готовцев Хатастааҕы сибиинньэ комплексыгар сырытта. Михаил Николаевич күн бэҕэһээ Хаҥалас улууга сылдьан кэлбит, оттон бүгүн сибиинньэ комплексын үлэтин хамнаһын кытта билистэ, үлэһиттэри кытта көрүстэ. Салгыы Олег Колесов. Республикаҕа киэҥник биллэр Хатастааҕы сибиинньэ комплекса элбэх төрүөҕү ыларга күүскэ үлэлэһэр. Онуоха 2014 сылтан ааспыт 2015 сылга төрүөх кэлиитэ икки төгүл улааппыт. Онон билигин элбэх сибиинньэ оҕотун атыылыырга кыах бэриллэн турар. Онон быйыл биһиги үс аҥаар тыһыынча порциону атыылыахтаахпыт. Уонна сыл түмүгүнэн 505 тонна эт атыыланыахтаах. Онон буолла сыллааҕы хаччы киллэриитин 160 миллиоҥҥа тиэрдиэхтээхпит. Саҥа сыл үүнүөҕүттэн аҥардас балтараа ый иһигэр туруоруммут былааннарын үс гыммыт биирин толорон олороллор. Ааспыт сылларга тыһыынча эрэ төбөнү атыыга таһарар эбит буоллахтарына, быйыл үс төгүл элбэҕи атыылыыр былааннаахтар. Биир сылга 8 104 төбө сибиинньэ төрүөҕүн ылар соругу туруоруналлар. Искусственнай осеменениебытын өссө күүһүрдэммит. Биһиги биир свиноматкаттан биир ыалы эһэтти тугу ылыахтаахпыт, опорос ылыахтаахпыт. Ол аата биир орох свиноматкалар иккилиитэ төрүөхтээхтэр биир сылга. Билигин уже стадабытын свиноматкалар основной стадаларын улахан аҥарын уларыттыбыт эдэргэ. Үлэ геройа Михаил Готовцев тыа хаһаайыстыбатын биир бөдөҥ салаатын көрөн-истэн үлэһиттэри кытта кэпсэтэн туох ханнык үлэ барарын билистэ. Саха сиригэр эт бородууксуйатын таһаарарга күүстээх үлэ барарын, төрүөхтэр бэйэлэрин саастарыгар толору эппиэттииллэрин комплекс үлэтин үчүгэйинэн сыаналаата. Барыта ыччаттар үлэлииллэр эбит, эдэр оҕолор уонна бу начальниктарын этиитинэн буоллаҕына көрдөххө күннэри-түүннэри үлэ барар эбит. Хас биир да сууккаҕа биир да чаас туоҕа көрүүтэ суох хаалбат сибиинньэлэр эбиттэр. Онон күүстээх слаженнай үлэ бара турар комплекс эбит диэн толору өйдүүбүн, өйдөөтүм. Үлэни өрө туппут герой киһи эдэр ыччаты, коллективы кытта көрсөн уопутуттан үллэстибитэ, сүбэ-ама биэрбитэ хас биирдии үлэһити инникигэ кынаттыыр үлэҕэ көҕүлүүр. Хата сибиинньэ комплекса сыллата ылынар соругу улаатан, бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйа элбииригэр үлэлээн сайдыы суолун тобулар. Олег Колесов, Прокопий Хабаров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.